Hallo, agus fáilte go podchhrúlaí áitis. Prògram san teagasg, olaníe ha gamasí dríach gan an teagasg, as go deireadh de ghuine sibí ag go bhfuil an film te bhí na gaeilg. Fáilte bhá Seonaidh Charity. Seonaidh in naneach teagasg an gaeilg an Academy Bheil Innerníis. Agus bha cudromach sa bhí gopur cáidir cúteach Seonaidh ag an tóir san gríiseach bhíg. Ha Seonaidh bhí an sás an film te bhí na gaeilg haar na blianachin an urrainn dríachcan agus mar sin fáilte orst a Seonaidh. Nach se chuoin bicin mu a dúin hain agus mar a hánig usa go teagasg. Ma bhí seo taingur an chum thseo bhí brion rucht muna cúsparin aontíneach agus buntaneach a seo. Am créit ag táiseach gnóich beachdachadh an deach muise tráil tar bhí na gaeilg a measg chiad bhlianna an an ópal agus míad ag hall landic mí an an teagasg artscoile in dé go PGDE a dhéanamh ag cnoch Jordan agus bhónuair sin ha méid bhí an an tríide forscailt an roimh blianna frómhí an an tíirigh agus fan sin fat blianna is fan sin gluis mé go néitins fan mé gopur an artscoil héimeis go léisbeig. Agus gurich mé an artscoil héimeis go léisbeig fat fasgur cóig blianna. Ban ik an am sin noch gan opir ag Ciamar far an rá cuasa úr gastéachig a thuh bhí tòrr fálam hítean an an gaeilg ga teacher an gaeilg agus chunig mé an sanas óbrach sin agus mis mé wow, apar opir agus nach rá chance acham ar an opir sin. Agus ciú chaim a bhrosnachadh chud isteach ar a hán agus dáir choirigh in thuair mé an opir agus chum mé seachad well blianna go lé Ciamar gopur stúide chuirsa sin agus berút. Be dríach go má dúla nach a bhain go ag an alm sin chu cúsheolalas ach mar bhí gopur an an áite sa bhéile achas a scáils mar sin be céim mór a bhain gúsa agus dúnsaigh mín tuamhas as a bblianana bheith sin. Agus sé clachcha go hainn Seonaidh bhí féin clachte gun a lach a bualaigh chu trícht. Agus nach a lachat bhí ar de chéal se líhéid go définne. No sé bhil rénúpar bhór ag an tóil a bhí istíigh na cruúsachan al an BA go sáiriiste agus a chuidir sin PGDE cúteach go gáil na Gaeltach. Rénú fír fá sin. sé féim mé rá go Frití mé seo ranne sé chin ha mé gopur an scáil isteach. Cháirstarm go mór a bhí sé ag a computer chiad cháirsa bhatain sa gáil coffee agus gon cafa go bhí orm réige clás. Fiochan mé híine an a déisiir se ddíchiríche díachar tin isteach agus fiochan an socrathe bha sé cáirí alaní sa bríamíon mar a ha córaach at lésan nach chuidir dóibh a sin fatan a balach go is cháirstarm go mór agus mar a thuirstú ba codromach an bhí sás an sa VA gaeilg agus fálam agus cúteach a PGDE ag gáilthaid na Gaeltach san Nélands bha fíor bhí tòrsúil as úidir fálam or a mé céit mar a ha bhórchuid Jackin ha sin ar beag glach agus féime sin bhí ar beag glach go leis na tachas fá lá go lá san nuas rihéanú as na bicin uair in na hacain tron teachcain nach cháirsta s muinte go ar lé féim an gósa mar hítear a bhí gal céim chaine céim gan túbstocha? Céim gan túb agus súla súd a hartir na bha mé déanas ha sin ar brú bhóid a thstad a thuh na dáin teagasg go hacha manis mar hítear. Go définne ha mé dó lecht sé ungad a ruútanas prísile ha me sé féineas a bhí tín fadachlás isteach gan an dríoch seo an na film híte an sin cadm a bhín gennne fír gnuasaigh agus léveh tarléveh ar réimsaigh agus go cudromach sa ha réimsaigh an na practis a cinne agus bhí lésaigh go líhéid so sinna ddíoch ha mé dá látathe sin nam hítear charmí cúsa man an rannsachadh nó léveh professionta ach mar rud a bheith chu an sa frófáil acha ar an GTCS an ise mus bí an professional update agat ach féime mé áiteach go bhfuil má bheachgur ahaireach go mór a thuh sin is ha mé féicin luach mór an a bhí dola sás get sé rud
sin rud mé dhéireigh a thir sin na dheanamh bhí léamhah mí an téagasc nar a Ha thabh go deireadh. dtí. Ach a thuh mar a ha tar spúaí agus tuigse gósa a thuh na rutain na ha mé deanú agus na rutain na códaach an bhí deanú. Chaning go éis sin an rutain is cudromache a buing go deanú thuh léasach professionanta. Ja, mi dá lecht. Agus a sin gur tócail iad nachchéiste bheit dul bhí acham. Ha is an drasta go bhfuil hín a gamas is meisteach agus léisach professionanta sa sin. A nid gut íse gin bicin mi join mar a ha sin buí horst orst goláil, agus stocha bicin a bharach mi join stocha na ha an sás leis an léisach professionanta seo agad. Seach hachar an an dóid an aird sin chuna mé dá agur am peer pressure ach na háisiich mé is wel mór bha mé farach gin go rááideach an bhí sás bha PGDE acham is mé mar chuirste chu le Dr. so and so agus Professor so and so mé farach gin be chóir gosa bhí ag níide sin me ha mé gopa an na cuasaí sin mar seo. Agus a bharach go sin bha mé iad a bhí téagasc fat gréiseach an nuair sin, bha mé smaigh bheith a má rud gin na bharach go dhéanú agus háisiich mé a chuirse sin atsa mé somar ásteach. An an dóibh bheith na basa dhéanú nuair sin ar mar a thuirste chéanna ha bicin a bharach súbalteach agad na do lá óprach a thuh cunne ní rudan. Ach cuú ha mé cum arm leis fan na gach mí somór. Agus ha buaidh bhór a thorstadam. Chaning goil tuig sé bharach ach am a thuh policy agus fialsanach a ha nach agus a scáil. Mar éisimplar na ra mé an arscoil héimeis go léisbeag an darna turas mar cheanar drenne. Bha tuig sé fatan na seárach am a thuh Carson a bheit mar éisimplar an ceanart nó na hir cheanar de déanú rutain a bheit na rutain a bheit déanú Carson a bheit a táise gur immerstan is bheit a mar mar a ráid anna cus maiach é míon bheits mé ag seoideach gnách é le hat fiach in tors go búil cha déan seo Jeffrey ga dunne sa bí. Ach féim mí aideach go mí cuaad ar na rutain sin an dá a realichte or ag táiseach a chuúrsa meisteach bheit acinn rí cuaad ar fialsanach téagasc mar rud go má farsing agus rud go má buineteach. Agus chunne bhain cemara ha cód agad a bhí téagasc ach Carson. Is dé ha na dóid an sa bhfuil sin téagasc na dóid an sa bhfuil sin a chur ar bhain curriculum. Dé ha sin a gínse gain me na fialsanach gacain agus dé ha sin a cíalach a thuh na rutain a ha sin nasúlach a go cheann hall. Agus ha mé fiochin a bhí móhall ach mar éisimplar cut sin rutain a hans a curriculum san sár bhaithis. Ha caltas caran féin ára go ide rutain mar na capacities na céthir cumasan. Is chaníoch mí an aonais or chanig a dunne sa bí an céir aine go den nám. Ach na hálanig ag an túl. Ach na hálanig am cínseach. Ach effective contributors, etc. Ha tuig sin cuas a ha sin na tíin agus bhar bhí léveh mín fialsanach fálam agus ábhar an fálam. Ha mé tuig sin Carson a ha sin an agus get a ha chur lochanta nó get nach chéil. Hat stéiste rute cinne ha suspenteach agus nar is mainnius to mí an rute cinne ha cudromach. Agus mar sin ha bhaisteach ar mo chuide chu gan an dáid sin. Ach sé rud éile ha me sé car fialsnach is introspect an is sin fachil ceartach. Stal an bhís mai ag míon rutain cuú agus stáchas mai chu cús. Agus mar sin chóir de far sin gan na chuúsar am cuú ach a bharach go sin ga duine ahaisteach choch rúmsa. Ha buaidh bhór a thorst is mo bháid hin téagasc or ha chom an sa chuúrsa sin a bhí cíal gachrút a ha déan an sa chuúrsa ru sé frachtas a go tain. Agus mar sin hagurt de bhrosnachadh go bhí scrúteach na rutain na ha déanú agus bhí brennach a gáda agus is mainnig cimar a bunig á sinna dhéanana na bear agus mar éisimplar haar tórstad an bhís mainnig mí mar a ha mé téagasc briarachas agus grammar clásic in an fiantach mar éisimplar agus sanide sin ha mé gopur ar trachas a gopur an inverted commas an trachas ach am an draste. Agus ha sin stéiste ar a bhí bhrosnachadh caint hóisialta i measg sgoilearan agus leis sin ha mé cíal gan bí sgoilearan na clachaigh na Gaeilge
le chéile go surthallach an teacher a bhí gan ceansa thu fan na tíide ha mé léthach slíad tron frósa sin ach se mar a chana se opair látáiseach or get a sin tòrr a dhéanú sin ha mé fécinn jeffer an béce an shit san seo agus ag chean hall stochan nach óprich na ruúta na ha mé déanú ach sin ruúta ha cudromach an deach mé tron a frósa sin gunn dhiach mé ruútan ha mé cumasach a bhí brennach a ggéir go studachas ha sin agus nuair sin ahadachuig mar háir gur na ruúta na ha mé fáin amach. A sin cho aonteach a chléin sin. Go háid nu a ha go dhéanamh túh go miniteach í grammar, cumad a ha dul gaharachuig mar a ha hína tíchas go bhfuil dáin na searáin a bhí go dhéanamh dé suing út imsachuig fó éisiampla an éile. Tá tád ann bh fiagin túúil chané díadach an alpa cúteach lisacha ha tíchas cànan agus tócail cànan ha targan na fiástanach gon na prósesan a ha sin suing gúine bhí gimsachuig fó chéile ach chanáimdíadach na ha sin déanamh an na galig mar an beig. So cáte ha déanana seo at sa ha gópair, so ané cursa páirstúne hain có ha go stúdaigh có ólaid. San le áhaid na géaltachs na nílan a ha an cursa agus ha í dhéanú gan na gnóiche a teacher na ha gópair an na scoiltins mar sin ha cruúa chuirsa a frickerstart daine ha gópair láin híide. Chaine sin na céalcha go bhfuil a ferist fé me tú ha gahar a réir an bhíannas na méí na hacha riannas mar sin arstach féime tú bhí gopair ar naiche nó ar an jeiriceachcin is ha session in ar leine. So je lísach ag professionte ábhaisteach as a bhfuún sástocha. Chané se ruút a bharach se ruút mór a han agus chanin go se bríag a bheith an a rá ferris de dhéannas go nach ruút dúla nach a han agus Colcha se bhórcha a gine a cínteach a sásal an chica sé ruút mé dhéidir a se an dhéanamh an aiche bhí cuair ar computers líomh mí piceisceach. mé fécinn go bhfuil buanach gan na cheanhaus mar sin tar buanach gan. Ha mé dúach dhéanamh. Sin ruút a ha uhaach má mé dhéon goidice seo chuú ha an rialtas ga bhaineach chuh mar sin chaine lecham lí cíisina fégur a hon agus se ruút a mé farach an gomath báirsenach go bhfuil sin an. A sinna déanana defer bhd is stocha go dhéanamh nas tainge goteach. Bha mé ar san tucail ar pein go bhacha sin me dúin cànan sòisealta ag clann agus chaine le go defer a ha an túh na hartscoil nó bunscoil go éis sin úgan na príomh amasa na hacinn sé go clach gon tú go chlán galig ar sanna bhí cluich nó díadach a bhí cúna seaachte nó a hín nó a bhí as arún cluiche nó an talá díineach go é galig hat tú agus ha cho dadamh ha mé cínteach ag cíad na hartscoile nu a hasisiú díadach mar rain. Anún seir se dút canan a thuh na bunscoile nu a ha clas na ga galig a chaisih an na scóil Bheurla fer a bhfuil láh an uachgur ag Bheurla. Van teolalas acit hain dé na seir se projecten nó immerstin stocha a bheit sadahachil agus a ein jeffer a thuh bhí thurstan cànan a sin an misneach gan féin aine stocha an na scóilearan ar son gaalacha chleachcu. Well, se suir se caveat ha seo ach chaine mí farach gin gin draimimi sin go sadahachil háast ha mí smaine go bhfuil an thuamh sóprach acamsa agus acanúla a dhéanú thuh a bhí brosnachadh na clanne a bhí clachaigh na gaalaigh a mis go chéile chuú. Sin mar an bí an céim a bechudromach buring an cáil. Ha aontin noch bhain a háisich mé rannsachadh san trachas ach am had chur carit chugam go fórsnach paper a scríb François Gwen ha mis minse go mar sin ha cuat mar grinn ach ha model seo ige ar a bhil nas som gaalaigh ar comas chom agus mian opportunity capacity desire agus sin rud a haisan a cantin mí a bhí clacha cànan fé mí na trí rud na sin a bhí an ar sin tacharst mar éis sin blar fémi chom a bheacha gaalaigh a chhlachaigh fémín comas achcha a bheacha gaalaigh a chhlachaigh agus fémi gombead a géirí gaalaigh a bhríon ri chéile agus nuair a chuiristí mar sinna ha fécinn ha seo uamhsach dúlanach
agus van na beacon ruúta na ha sé íochain ha mi smaineach gur an gan ruúta cudromach sé bhí teagasg cànan sòisealta gaibh agus ha chosair sa gas luas a háisgus tú smaineach mín mar éis sin le rein mé chenne jéispe códaigh leis a chlás táiseach a bhróiseach sa mé cantin ru. Jane ruúta ha deireh mína bhí brí na galig, Carsonna ha sé tu Bheurla agus mar sinna ard agus go siimplí bheit ha Bheurla tòrr na sásta bhrín agus an darna ruút chaile sam cimara chanas mí na ruútan béca seo an na galig ruútan béca mar chaim fioch an ddímas í an chláinseach ruút mar seab agus háid agus ruútan béca mar sin agus seir na cànan na chhlachgasad. Hannig isteach arm cha chláin mar bhfuil galig achcha an taid agus chaneal ag go bhórchuid sa scoilearan an na fámsrí na galig. Cha chláine na fachlann sin éitear, is mar sin spécin hiúnach nach chiile deolachada. Agus mar sin ha mé bhí fiochan ruútan béca mar sin a héiciscaibh ach na cínteach nach bhí a fiad go dtí scéalach seo gaibh a cha caiine an na arscoil hímas goléisbeag an gna cóp chinacham bhaichin an parent ans hannig tígan na parent an seo is san na caniu suirtí agus chóil mé go bhfuil si bh teagasg street galig ar na scoilearan fá gra Jay Keelhig, so she street galig, wou check street galig guys. Shouldn't sort of fialig is ach va check is written guy maar how's it going? What's up? It's written mar is it jihadal written baker mar sin ach an vi gar reich in a scholar and va in a fialig gas like I saw street galig so was down je brein er na straatje that I had colour hele gaan je galig na scholar show ach Gírach an vi gennne sin va hugsin bu bhór ar a chlás agus bheit na be jóniche galig a chlach agus fiú chunne rudig in a hachar bheit an college agus a chlás acum so bailach seo a gra epic fat na húne scuúhí clach gin achil sin is fe gradum 8 galig ar epic gotás gra cha imig fach go an se aiseach nó míorhaideach nó rudig mar sins thuga aiseach mar fachgal a bheit car colachrí epics so me thoisi a bhí go chlach agus fe go chlach an thoiseach mar fialig ach an is ha car stéiste as a bhríadachas a higus bí a go chlach go dras is a ríist agus dul ras gin na chéiste agad ha mé scíalach at í se gona bhí toseach agus fréidir sin ach ha mé smaine bhfuil uhaach cudromach gon bí sin na teagasg cànan ga scoilearan agus an dóid sé mála go bhór bheith acam ga dúine get a seostoch a rutbit caiinsbeteach nó as an abis a bhí smaine hir clásíon lochgéinsach nó clásíon freingis agus garamaltis agus a bhí teagasg briadachas an san dóid sin agus chanje ha dúine na scéalaich a mise mála ruúta mar sin me lévis tú rannsachadh sa bí nó paperin san bí academicach mí an fálam boki is fálam da chananach ha the málaach an Bheurla explicit language teaching, explicit language input agus explicit grammar teaching. Channe lis acum channe mar go leor híte in éile éicin a cha afris acum nach bí sin na déanú sin an na fám trí na galig trích go leor caú agus bechorga sinna bhí na bhinsté a thuh na ruúta na sin déanú agus díafáin na nation ler bhéic can na seaachcin in a gálah at sa thuis mé a project acum a fécin an jiffer a ní sin ha mé smaine go sin an gna príomhachas in a bechorda bhí acin a thuh in curriculum farsing cáitchin me se sinna galig ar BGE bechorgain i bhí déanú sin fatan is tríche agus gon déan sin jiffer agus ge dearabh bheit na scoilear an héin na cantin gon be a fémal gaibh hí dul haris ar fachlan bunateoch ruúta na bheit stoch a géiri sa bhd scó stoch a hat ar an díach na thug nó nach bíad can clacha trícha leor go bhfuil achcha ar an tchénge agus ha mis mintin gon John sin jiffer mór agus a bharach go sin goharí bhí duna fócus ar cànan sòisealta. Aperúsa ha mi do lecht. Hula píse ha mi sríige can cànan láal ha sin sòisealta cho cudromach agus nach chéil na cádam an aonais go hulapáis is ha bhórchuid hat gun galig as a choirsnach nó as a stay so mar sin je féim chatócat ach bhuaine na teagasg mar sin je ha go cudromach go bhfuil sin a cruúigh cádaman ar son na leughadh so stoch go ré well éisiimpla in a bheith acum héin sé bhí is stoch a géisioach ús cin van a radio so fad an bí cànan lis a program a hanas mí animal agus stoch go bheith cuiteach má bhí féin na steach an na scóil nó hadis ar Zoom sa láthain nó Teams go bedéir sin i gléachcuh ach
Cuideach a bharach gur sin go bhfuil iad san a géimsach i chéile I bheith machar explicit a sin haisam na ha an bhacail ha nu sin túisteach so bhar bhfuil an imsach i ddíirecha a tachars go níosta gaibh ha táirne sin na dul a cinne bhil thuh boki ciú cí na bunscoile ach bheith uas a chin cúteach go bhil sin déna cíneach go bhfuil an da chuúte an codaman cruúchail Jeffreyste far a bhfuil a clachcha bliadachas éigealaiste bliadachas nach noch van an leveich no an skriveich. Agus go bhfuil sin choúteach gus an bí an cànan be tufa mé a chlas? Cuú ha sé rambal sin Seonaidh ha na puin gannacha was a chin cúteach. Han je lisse an dúr héin chom a bhí géisioach í ginna clubbichin iris a ha a bhí acin bhí an gar chicken tú a cha seo ar noch go cunnehach a thuh mar a ha sin je teagasg gonné rút túisteach go bhfuil tachars go an próses go organic nó ané ruúta gin dhéime sin bhí smúne géad fallí. Choit mé na video an sin ar YouTube a chabuing a bhí na ceniu an héin ach fan a ruúta nach cha rá sin bheit léh a bhí can clointin daine jéspin na ruútan sin agus ha garm smine mín ruúna ga léh mí an áitikin as na bliannach an na galamh. sé hiad ruút ha ruúta cin chanasam a bhfuil galig bheit an ar a hán ach sé form-focused language instruction ach géad an na Bheurla sé sin a bhí teagasg cruúthain cànan agus a bhí géirí ar scoilearan an clachaigh ach an nuair sin a bhí tost fis ar aiscaibh a thuh chum más a roinne sin. Agus ha mis mé gon bíoch a dunne sa bí hasás an na film galig bhí léveh fiochin fein amach mín na ha sin na céalthaigh or ha sin ar jeffer mór a dhéana gos a thuh mar ha mi cuaint ar na leisan an acham agus ar na hinna an acham. Agus sin darnar a thu garm sméoch míns chan mi gracal mi dul leiise seo nó go bhfuil mí na ach sé céiste han siach cnuasach is agus sé sin léh mí áiticin go bhfuil go inganna ruúta na ha dul cear an na fáil an boki go bhfuil cuscuidim go chuidir an uir de chaan na ha chlán na clachaigh agus chané chu más a ha an cànan sin. Agus ina léh mi sin an toiseach mis mé sin car an áid ach ba mis mé gar am héin an uair sin canna trotrí clás a ha brín na Bheurlas bhí géirí ar a galig a clachaigh. Ach an nuair sin tu sin nach stochan nach le cumasach ar sin gur galig a chhlacha gan san taíoch sin nó nó misteachil go leor. Aha agus sin ruúta bhain duine seo mála chuine caiinam comhain ach bhasan sin bhral gur ócáideach inne bhí gomanas structured leis na gníomh an lábhairs de ha sin déanú agus leis sin bheith céaltha gur rá cáideach go bhí generút lábhairs ach le búl thóirite ar a chúlamh nó ag a cheann hall. Agus mar éisimplar gon rá dal a chhlacha instructor cànan seo go suireachil mar fartí na gníomh seo. Agus go an idir sin a ha cáideach na bhí gamas a thuh bhí léisach skillan lábhairs chanédíach a bhí torstáid a bhí briain an na cànan an na galig sa bí can man nó dána ach gan bí a clacha jogalig choir i chéile an na saochaíon a stoch a rúbe céingalaiste thuh cúspur nó structor ach gan bí a clacha na cruúhann sin go suireachil agus gan fásat nas ílanta mar háir idir sin. Sin mar a thuirs mí chuna mi gra go mit a gúntaigh sin na chéal hena mit bulach cínteach háast ach ha mí ruúta mar sin íochain mar éisimpla a bhí tors gníomh lábharscaibh ach a bhí cantín ru féimeise fricars leis na le S1 an drasta ha mí bhí torseach a bheach dul háris ruúta mar haid an bheach na bheachsa nó chanin agus súlaimi is apar sin bice mar sin agus a bhí torsta sin a bhí clachaigh na ruútan sin an sa chrú cears chanéidirch hamis me a-mach is ruúta mar sin a bhí dul háris idir sin is fiochan apar sin mar sin is stéthe an sa chaint láithe lacha agus gon bíad ha mí dáchas an nuair sin is buáiltíe sin chhlacha agus ma hí ma dul leis a bhádal a bheit mé bríon mar ha an opportunity capacity desire féimíon capacity féimíon cumas a bhíachcha galig a bríon ar an chaneala dul a bríon. Agus mar sin mar a tar sin an uim nó an uimach go gaibh sin a dhéanú ha sin chanéis sin an darú déile chanéis sin mían agus chaine le go difir a bhir sin chom gaibh or chadéach ar an chom sin a geall go suireachil. Ha sin na cuat ar an dóid go má fialsnach gus go má academic ha cínteach ach ha fécinn go bhfuil luach an sa bheach sin. Ha mé dolacht agus stocha go bhfuil cànan
fiawsanach go a cha mis muoine gnuding in nule behuwe glas a bhí genne céiris agus Ciamar agus Carson ha sin cudromach an innse cànan. Had je listen had de chuúr mé héine a lihet an een practice fi chin gerit le sgoilearan aige a cha mis muoine gewelúach as sin agus go bhfuil an structure sin uan in dhí orne gus a bhí gomásáir go bhfuil na structure an ceist ag na sgoilearan. Nach an na codm an einar san den ceadach lecha. Cuú a mis muoine fi sin seo fat lá seoní brí gifar chuspedin. Bevalum seo tors go búl agus iri darút orst agus agus stocha go bhfuil seo choirech ma ha ach James Bhíon a ha acet son film te bhí na Gaelic san naimlí teach agus an darnaút dé fís cháirle a bheith acet do luch próvíno teacher an nuras an dríach no stocha teacher sa bí. Céisian móra agus scéitún bríon á seofa uair in híide mar a ha fisagad agus nach tú a ghuling na huair in híide sin bheith. A thuh mían gan na Gaelic ha mis minic gur rud a bear a go tachars gon beag cuaigh náisianta le amas sóireachta a bhí a-sgrùdadh Ciamar ha sin teagasg na Gaelic a scoilearan an alpa inis agus gon beag imime compáirtithe an leib chóirí sin ach leis an amas gon beag structure cànan fréime cànan náisianta acin agus bulan cànan sóireachta a ha sin na súlachuh bh scoilearan ag íran at realachte nes a fissam géimeh sin a bhí go más súbailte ar ha scoilearan ag íran at realachte fat na húne as a scáil ach mar rud amaseach go sin a rud sin a bhí acin ag na híad an sin agus gon beag tuigse acin mar hítear an Gaelic go an ar na bulan cànan agus ar na structure an cànan agus na bulan grammar a ha seo sin na rud ha sin na gamas ar nu a bheith sin na teagasg get a ha sin na gena cúspar ar Seonaidh nó sòisealta nó na míon go bhfuil amas an cànan agus grammar ar cúla sin agus go bhfuil sin stúd ag teagasg agus na rud ha sin na déanamh i ghéint na rud sin. Agus a cháirle a bheith gacham ga teacherin uair nó as a bhí an na phróbí seo rud a thuirst nuair a bheith mé an tíirigh bhí an na phróbí acham se bheith mé gena fáirlaigh maithreail ga cuidcin an teacher Gaelic bheith a háastan ach bhaid se far na scoileir san blianana mar a thuúla tú chun gur leanú ar bhíh ach ag táiseach na blian na thuirstí. Chanunig gan na faclan díadach faclair a nachcail a chhlacha a chuirstí rud cin cálachrí Tá tòrr scutal a nach go gan na fálam agus an na teagasg ach caiinnig Carson ha seo agus caiinnig dé fioch in rianú agus thar príomhachas gan na rudan sin. Agus an na dáibh a mis mé groir fiala gáin sin ach thuic mé go má lua bheith céalaigh nach í rudan fat na húne agus bí an cónaí trang mar híte agus sin mar a ha teagasg agus sin mar a ha bhórchuid a gobrichin. A cha go má fér is díochnathú go ré na leisan in na hacad agus an teagasg an chonaltrich as a chlas agus an opera ha genu chimiceir sin go sin bun is bar teagasg mar an bíag agus han rud an éile se rud an a bharach go hananta agus chan mé gra ná dían clubbichin tuh mé na scala is rud mar sin a cha min céalaigh nar a ha as a scáil is ha trang caiinnig déanú in na cudromache dé in rud a hadal dhéanana Jeffar gan na scoilearan acad agus thar príomhachas gan na rudan sin chuir do láin arpasteach gan na gníomhann sin agus déanú rud an éile as a dé. Tá ba láat sa seonaí apar míon mhór agus apar ústa dú cháirla go ríadh gan na thula duine chaning sin imimeí gan na thula duine gona bhí díochnacha díadach Carson ha sin as a chlas le na scoilearan acin. Seonaí mór an tain go ríadh sanna bhí cáilearí marú thar a bhí na chlachgása a bhí géisteach dúcht agus na málaíons na beachgans an teolalas acad a chlúin sin. Hin acad Prògram aige. Ma hain gidíis go cheannaí a bhí cáilearí na dú, ma hain cúteach do hól mórostig agus cáirla na Gaeltach san an pod chrúla a bhúneach. Chula sibh ceol bh skipa bí Gaelic agus ceol tradiisianta ag sul mór.
taing fór. Agus taing cúideach do dh'obraich mach dearmid ag teilt media a hair an prógram seo a dhearach leis nas. Déan cínteach an leinseh sin go be cáte bhil se bh géisiocht ar pod chrúlaí. Agus cuoinich go fúte bhar leinting ag athas pod ar fiach na mian an sòisealta. Go deire le go bhéchcin ar beachcan, le go uairí má clúinte bhuaibh. Tapal a bhídíos an éisteach í athas, bí a ná phrògram a-mach in ceann collegiaach far an brísin na brún i dí dálaíon mach go gúin.